Kita rakyat Malaysia mengamalkan nilai-nilai murni dan berintegriti. Dan kita tidak memberi dan menerima rasuah. Anda boleh lakukan perubahan perangi rasuah. Utai nak ngasuh lantang ba ati aku. Eh bro. Mayuh. Sigi mayuh. Sidi amat nak lelaki. Aram, lawan aku. Siko sama siko tang enda ibuh di mai sida iya. Aku ka ingat kita. Enti kai belaban, anang alang alang sampai parai. Sagi agi aku ke dapat, anang nang adang kita nganti pemarai laban aku. Lawa mai jaku deh neh. Ha? Aram meh. Bila? Mampus! Aram! Pulai aja. Nya madi, suba aku udah madah ke dik Jason nya bisi ngereja pengawa ke jai. Tang dik enda arap ke aku, ku aja aja salah ke dik. Baka ni ke nuduh ngapa Ricky. Tang nadai meda iya ke maya nya. Okey neh, dia mak. Ya nama pengawa empangup nya dugau dugau ba tisi jalai kemari deh. Tang nadai ngereja pengawa ke jai. Fred. Nama kebuah nuan Fred? Aku pun alit ati. Nembiak Freddy nya kering mai. Igang laban enda siko pun ulih ga. Ngarap nembiak dia nya. Semua enda ulih arap. Aku udah madah suba bos. Nembiak nama Freddy nya sigi amat kering. Ti pasal hal berekak iya sigi enda nemu kala alah. Maya kami besekula suba, orang indu berebut aja ka iya. Bisi enda ku meri dek nombor telefon indu ke baru gawa ngaku nya? Bisi bos. Kapa dek indu nya dah? Dek anang mayuh tanya. Aku bisi runding ke baru. Aku ka iya betemu ngaku lemai tu. Dah tu. Ngai agi ku ninga utai baka tu. Asai ka labuh jantung ku meda nuan baka tu igat igat. Nuan teka meda aku parai tumu pia. Udah nya indai, anang meh jaku. Awas tu. Awas pia. Enda ngawa indai, lagi ke nulung ngambi ai. Enda nyawa telefon ne bos. Hih. Enda ngawa. Diatu aku ka di telefon ngagai Melissa. Ngasuh iya nitih indu nya. Perati ke iya. Au bos. Au bos. Jack! Aku ngaji seduai, ngasuh seduai ngereja pengawa, awak ke aku senang. Diatu seduai udah nemu ngaga ulah. Dalam ati nyau bisi bungai. Tu lah utai tenggai ku. Ingat. Sekali da seduai ngaga ulah baka tu. Seduai ku tating ba Batang Rajang. Dinga! Diatu seduai pulai baru ke rumah panjai nya. Mai nembiak nya kitu. Aku ka betemu mua enggau iya. Nemu! Haram! Diatu aku agi ngerunding nasib kitai ba menua tu. Enda patut deka diau diri aja. Menua kitai tu bisi undang-undang. Ti ku baka dik, ripot aja ga balai polis ngambi sida sepi asai. Bedau ka runding ku reti. Agi nya tu bukai nyadi. Pengawa ke baka tu kitai patut berunding panjai. Laban sida tu bisi kuasa ti besai ba menua kitai ditu. Kitai patut berunding pekara ti betul. Nama reti ku dik nya deh? Kitai patut sati enggau pangan diri kena kitai nyeliahka pengawa tu nyadi dudi hari ila. Sapa telefon? Sekejap, Fred. Kasih. Hello. Ah, okey okey okey. Au, sekejap lagi aku datai. Okey okey, bye. Fred, Stacy, aku mupuk dulu. Lagi aku betemu ba kedai dek. Au, jimat lagi. Okey. Jimat lah. Ni maya dia nemu utai tu nyau baru. Ish, bos. Aku pun enda nemu kemaya. Tang, pagi tadi lebuh bala ke nurun kereja dia sia meda pintu store kitai enda udah tebuka. Uji kira enggau manah penyampau barang ke nyau nya. Laban aku ka nemu. Empa agi. Au bos. Enti nadai nama agi, aku ngaduka kereja nya diatu. Nyau baru. Sapa empu pengawa tu? Oh, tu pengawa indu tu neh. Nadai guna indu tu. Agi ku ngambi gambar dia. Tu kitai ngambi gambar. Awak ke dik nemu keni nasib ludah tu Stacy. Supaya saya dek. Uji meda gambar indu bajik ke gawa undi tu. Eh, aku nadai hari meda semua tu. Peda dulu. Nadai nama-nama tu. Nadai indu nya berani main-main enggau aku. Nya sigi chara iya mujuk orang kampung din ngasuh nyual tanah iya. Ii, benci mat ku enda ulih dinya. Ka mat dinanda ke indu nya. Semua gambar ditunjuk ku sedi enda dianda ke dek. Nadai kini-kini iya. Iya nya baka burung, terebai iya jauh pun pulai ngagai sarang iya. Aku temaya gaji iya. Nemu? Ii, benci ku meda nya. Makai anu Stacy. Oh, udah indai mun dah. Terima kasih. Rindu ku meda nuan datai selalu kitu eno Stacy. Enti ulih datai selalu kitu lalu bekaban enggau anak bujang ku ke temil nya. Ai. Indai, aku enggau Stacy ka berumban tu. Anang mayuh tetusi. Lagi laun ke meduai datai benung gawa lagi. Apu. Baka tu agi ga nuan ka nurun gawa pia. Aku nulung ina gawa indai. Agi mayuh pengawa ba kedai din ka diadu. Agi deh nyu begau bala ke belagang aku nyu ngiga tudah aku. Hmm. Peda nuan tu. Mimit tai dipadah ka aku te nadai dipending ke iya. Mina ngerunding pengawa iya aja. Hmm. Dah. Makai lauk tambah lauk tu. Hmm. Okey. Pegila lusa datai kitu baru. Bisi ka kaban aku berandau endo. Makin teleba ga deh enggau pengidup kami ba rumah panjai tu. Au. Paling manah ulih kelala enggau kita rumah panjai ditu. Aku arap ke dek anak jimat enggau sapa ke enggau digawa ditu ila. Irau aku meda dek. Bangat anak nemu diri dikena orang ngereja pengawa kena menuku tu. Hmm. Ti aku gawa enggau nuan. Nama-nama pun terima kasih ka enggai indai nuan laban dah nerima penatai aku enggai menua kita ditu. Hmm, au lah, empat dulu aku. Hmm, enti bisi nama-nama, datai kedai ku au. Telefon aku dulu. Hmm, au lah. Empat aku. Hmm. Fred, ti enda salah peda ka nombor handphone ba stesen nya. Enda salah peda deh. Reti iya, indu nya bisi ati enda manah meh. Engka nama diri ke ni dikereja orang pengawa jai baka tu. Pengawa enda manah engka kini. Tang nama patut gaga deh diatu deh. Ke Kepala Ramping, Konsebel David enggau Konsebel Perancis, diatu kitai bisi operasi. Nyadi anang sekali-kali ngemedis ke orang bukai, okey? Okey. Paloi! Nya meh ulih datai siku ba kita enda meda. Keni ku ka ngalah sida bos. Sida ngena baju baka orang biasa. Hah? Mayuh alasan deh. Tu lah, nya lah. Ti enda megai duit, polis pun enda meda depan mata. Ninga aku. Duit mayuh pun nadai guna ti pengidup diburu polis aja nya. Eh bos, uh, lama dah malam telefon aku ngasuh nurun tumu ngagai opis. Nama aku ninga adik nadai ngereja pengawa enggau manah deh. Lain diasuh gaga aku, lain digaga adik. Oh, nya sigi cara kena aku nya bos, kena mujuk orang rumah panjai. Salah ke nya? Nah, dinga deh Melissa. Nya sigi cara iya. Eh, kati ke gambar tu deh? Ha? Peda deh. Oh, gambar tu bos. Laki tu baru kelala aku. Berunding ke pasal aku nyual tanah nya meh nya. Salah ke nya? Bula deh. Aku madah utai ti amat. Bada deh mula ke aku. Aku ngelala amat pembula deh nya. Nemu deh. Ti amat pan. Nama nuan kiruh deh. Aku tu gawa ngan Cik Carlos, kai gawa ngan nuan. Ah, udah, udah, udah. Seduai ditu. Hii. Stacy, aku ka deh nembu ke pengawa deh nya. Anang masau hari agi. Embu. Ngai nya Melissa. Ram. Aram. Terima kasih Fred laban ka pansut enggau aku sehari tu. Saya lantang ati ku betemu enggau nuan. Sama-sama. Aku minta ampun tau nyema bisi pengurang meh atur aku pansut tadi. Au meh. Ila betemu baru ga. Emm pegila dek datai ke rumah panjai aku ke enda? Ke bendar iya, ku nadai ati agi ke gawa enggau Carlos nya. Carlos? Au, Encik Carlos, iya ke empu kompeni ke alai aku gawa nya. Nuan ngala ke Fred? Enti dik dah nemu utai nya baka nya. Nama dianti dik agi dah? Aku dah madah agi iya ngasuh iya jampat nulung orang kampung nya senyual tanah sida iya. Dik anang jadi paloi kalu. Aku enggai ila ukui ditupi dik nya nemu ngetup dik baru. Nemu dik nama utai dipadah aku tu. Puas ati dek, tu mentu sida ngereja pengawa ke jai baka sedikit kayu aram enggau nyual rindu. Hah? Nyual rindu? Nama? Dek ngai gawa ba ditu agi? Au bos. Aku udah enda nakal agi ka gawa ditu agi. Mujuk orang rumah panjai ngasuh nyual tanah pesaka. Sapa ti ka nyual nya bos? Ti baka tu, manah bos empu mujuk sida iya. Dek agi ga pechaya enggau indu jedun tu. Umbas ge Cik Carlos, badu ke enda bejai ke aku. Dek Carlos, nama utai meri enda ku ati ke aku. Suba aku dijamah bala-bala dek. Diatu, dek deka malu ke aku, pia? Pelaba aku, nadai Stacy enggau Carlos ngereja pengawa ke jai. Tang aku irau amat ati lebuh aku betemu enggau iya lemai tadi. Kati enda Carlos tau nemu aku bisi panjut enggau iya? Kati dek nemu deh. Kada enda secara kena disangka aja kini nya.